We have arrived in Ouagadougou Airport. Please keep your seatbelts fastened until the sign has been switched off. Un pays sahélien qui est situé entre la Côte d'Ivoire, le Mali, le Togo, le Niger, et dans un centre là où il n'y a pas de sortie maritime. Nous sommes dans un pays enclavé, mais malgré tout ça, nous vivons à l'aise. Nous partageons et c'est le partage qui fait la fierté du Burkina Faso. Les Burkinabés sont très accueillants et très arrogants, c'est-à-dire que chaque personne veut vivre le peu qu'il gagne et veut vivre avec le moins et le peu de moyens qu'il gagne et être fier de ce qu'il gagne. Et c'est pour ça qu'on dit que le Burkinabé, on dit le pays des hommes intègres, des hommes qui sont fiers d'eux-mêmes, avec le peu, même malgré qu'ils n'ont rien, et ils ne peuvent pas aller demander de porte en porte tendre la Séville. Non, ce sont des gens qui, à chaque personne, veut être ce qu'il est. Il y a des hommes riches et il y a des gens pauvres. Mais ici, même quand on dit on est pauvre, on vit de cette pauvreté. Le peu qu'on gagne, on vit avec. Et celui qui gagne un tout petit peu, partage avec l'autre. Oui. Camille. Benjamin. Tu te débrouilles à l'école? Faut très bien te débrouiller. Tu sais ça? Ils disent que tu n'as pas bien travaillé. Pourquoi? Ils disent non. Hey! À l'école? Aïe, ben, il se fait dire faire. Pourquoi pas? Combien? 7. 7. Bon, tu peux faire mieux. Hein? Moi, je sais. Débrouille-toi. Hein? Tu sais que chaque enfant doit connaître lire. Bien? Ok, c'est bon. Hein? Tu n'as pas eu le ballon. Le ballon, c'est pas pour quelqu'un, c'est pour tout le monde. On doit se partager. Qui avait ça? Un ici, là. Allez! Oui? Donne ton ballon à Aziz, là. Aïe, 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 aïe. Voilà. Hein? Also mein Name ist Katrin Rode. Ich komme aus Deutschland, aus Hamburg bin ich geboren. Und ich habe, als ich so ungefähr 40 Jahre alt war, beschlossen, in meinem Leben noch etwas anderes zu tun als das, was ich vorher tat. Ich habe also alles verkauft, was ich hatte und bin hier nach Burkina Faso gekommen, um Kindern zu helfen. Aus dieser kleinen Geschichte, die ja eigentlich so ein bisschen ungewöhnlich
ist, denn ich hatte einen wunderbaren Laden. Ich hatte eine Buchhandlung, eine ziemlich berühmte literarische Buchhandlung mit vielen Kunden und ich war eine emanzipierte Frau in Deutschland. Aus dieser Geschichte heraus habe ich beschlossen, einfach alles zu verkaufen und mit Null anzufangen und auch nie wieder in meinem Leben etwas zu haben. Das habe ich bis heute auch durchgehalten. Und ich lebe jetzt seit 14 Jahren gut hier in Burkina Faso. Und von den 7 oder 8 Kindern, mit denen ich einmal angefangen habe, hat sich das Ganze entwickelt zu vielen Einrichtungen und Projekten. Le Burkina Faso, c'est un pays de partage. Tu as un projet et tu vas voir quelqu'un, tu dis, bon, voilà mon projet. Il te finance le projet. Nous avons beaucoup de structures d'aide, des partenaires qui viennent aider. Et dans cette aide-là, nous avons toujours des gens qui émergent. Et vouloir aller de l'avant, c'est une question de mentalité. Quel sera le prix de ciment? Association Manarenoma pour la Protection des Orphelins, das ist der Verein zur Hilfe für Waisenkinder. Da gibt es ein Waisenhaus für 60 Jungs und eins für 60 Mädchen. Da gibt es eine Farm für 80 bis 100 Jungs, die das biologische Farmen lernen. Es gibt 2 Mädchenprojekte mit jeweils 30 bis 40 Mädchen plus ihrer Babys, von denen viele AIDS haben auch. Es gibt ein Straßenjungenprojekt mit 35 bis 40 Straßenjungen, die eigentlich fast alle direkt aus dem Knast kommen. Es gibt sehr viele Hilfsprojekte, respektive Aufklärungsprojekte. Wir haben aber auch Behindertenprojekte, wir haben Werkstätten, wir machen Rollstühle, wir verschenken Rollstühle an Behinderte und an behinderte Kinder immer gleich das Schulgeld mit. Wir haben eine Krankenstation, wo wir 2.500 Leute pro Monat behandeln, das ist nicht wenig. Die Basis von allem ist die Hilfe zur Selbsthilfe und wir sind so ein bisschen ein Verein anderer Couleur. Wir machen keine großen Reklamen, wir haben keine Litfaßsäulen, wir haben keine 4-Farbkataloge. Wir sind sehr bescheiden, aber bei uns kommen also die Dinge ganz direkt an, bei den Kindern im Krankenhaus und so weiter und so weiter. Tu vois, la construction est faite de telle sorte, comme là c'est la maison des petits, il y a un responsable qui est là, à côté. Il y a un bureau, l'administrateur il est là à côté. Tout ce qui se passe dans la chambre, lui il peut écouter avec son oreille. On peut jeter un coup d'œil dans une des cases ici. Tu vas voir, c'est vraiment très simple, simple. Comme on le dit, il ne faut pas vraiment trop donner à ses enfants. Parce qu'on n'en sait pas demain cet enfant, il va devenir quoi. Il reste toujours avec le minimum des choses qui sont vraiment très importantes. Et chaque enfant a une caisse comme ça. Une caisse avec un sac, là où il met ses habits sales, plus une note comme ça, avec un petit matelas comme ça. C'est exactement ça. Et là maintenant, on va voir cette case, il a combien de personnes? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 enfants qui doivent dans cette case. Et ça doit rester vraiment avec le minimum. On ne peut pas donner des lits ici. Plus que ça, on ne peut pas. Pourquoi? C'est une question de moyens. L'enfant, il faut voir d'abord là où il est venu. Lui, il est orphelin. Il n'a rien du tout. C'est pourquoi on l'a récupéré ici. Pas parce que tu es arrivé ici que tu dois apprendre à vivre avec une autre luxe. Tu dois vivre avec la réalité de ton pays. Là où il y a des enfants, les voix des enfants sont comptées. Ils ont un président, ils ont un ministre, ils ont leurs conseillers. Et ensemble, s'il y a une décision qu'ils doivent prendre au sein de Ampo ici, concernant les enfants, on doit discuter avec les enfants fortement pour les faire comprendre que la décision maintenant qui a été prise, c'est pour leur bien, mais pas pour les faire du mal. C'est la démocratie. Catherine Roth, on l'appelle Catherine Roth, mais nous on appelle les mamans. Les enfants l'appellent maman. Bon, quand elle est venue de l'Allemagne
au Burkina. Et bon, elle n'avait pas de centre. Elle a décidé de créer un centre pour les orphelins. Donc, elle a pu créer. On s'entend très bien avec elle. Je suis en seconde. Donc, il me reste 2 ans avant le bac pour aller à l'université. Parce que si j'étais parti au village, non. Je ne vais pas avoir la chance. Plus tard, et moi, je voulais devenir un avocat ou un juge ou être ingénieur en informatique. C'est pour ça qu'en Pau, je maîtrise un peu l'informatique. À la rue, c'était mal. Et il y avait beaucoup de voleurs. Il y a des gens qui fumaient la drogue là-bas, qui boivaient la cigarette, qui volaient de porte-monnaie, demandaient les gens partir à leur poubelle fouiller, partir demander. Mais grâce à maman, c'est maman qui m'a aidé que de venir en Pau. Je vis ici bien, je mange bien, je m'habille bien, on me soigne bien. Plus tard, je voulais être riche. Es gibt viele Frauen, die zum Beispiel zu uns kommen, mit vielen Kindern an der Hand, Witwen oder welche, die in ihren Dörfern rausgeworfen wurden, weil man sie irgendwelcher Dinge beschuldigt, die vielleicht gar nicht wahr sind. Diese Frauen kommen aus verschiedenen Ethnien und man kann sie nicht alle gleich behandeln. Aber man kann herausfinden, was sie können. Die Frauen hier zum Beispiel sind nicht gewohnt, selber zu entscheiden, weil sie nie selber entschieden haben. Jemand anders hat entschieden, wen sie heiraten, oder jemand anders hat entschieden, wo sie hinziehen oder so. Das heißt, man muss ihnen beibringen, für sich selbst zu denken, und das ist sehr, sehr schwer. Sowohl im Haus Mia als auch im Haus Alma haben wir das Glück, ganz unglaubliche Menschen zu haben, die dort mit den Kindern arbeiten. Ich sage Kinder, das sind Mädchen unter 20, die meisten. Neulich haben wir einen Kaiserschnitt bei einer 12-Jährigen gemacht. Wir haben Mädchen, die mit 13 und 14 von ihren Vätern für eine Flasche Bier verkauft werden. Ja. Aber ich habe so unglaublich wunderbare Mitarbeiter, die sich zu jeder Zeit einlassen auf diese Mädchen. Und wenn eine nachts aufwacht um 2 und hat einen Albtraum, ist noch jemand da, der ihre Hand hält und zuhört. Das sind wunderbare Menschen und diese muss man finden. Da pfeife ich auf ein Diplom. Hauptsache, das Herz ist da. En Pau Mia, c'est un centre d'accueil et d'hébergement des filles en difficulté. Notre public cible, c'est les filles mineures vivant avec le VIH, les filles mineures victimes de grossesses non désirées, les filles rejetées, les filles de la rue, les filles abandonnées, c'est-à-dire les filles qui ont quitté les villages pour venir chercher de quoi gagner à manger. Du village, ils pensent que s'ils rentrent en ville, un peu partout, ils peuvent gagner du travail pour avoir de l'argent. Mais ce n'est pas ça. Une fois en ville, ils vont voir que la situation n'est pas ça. Et il y a de ces filles-là qui tombent dans les mains des proxénètes qui vont les apprendre la prostitution. Et une fois du village, on entend que tu es devenue fille de la rue, tu es bannie de la famille. Donc, on a trouvé des petites filles de 12, 13 ans, déjà filles de la rue. On est à notre 3e promotion. Et à chaque fois que la fille fait 3 ans, elle doit quitter le centre.
Elle a reçu plusieurs formations. Art culinaire, couture, broderie, tricotage. Et on a pensé présentement envoyer les filles dans les hôtels pour genre formation en hôtellerie. On a 5 filles déjà formées. C'est l'unique centre au Burkina où la fille peut rester pendant 3 ans. Wir hier in Burkina Faso arbeiten mit Ärzte ohne Grenzen zusammen. Das ist unser liebster Partner. Sie arbeiten hier mit AIDS-Kranken zusammen. Und das betrifft uns ja in vielen Fällen auch, unsere Mädchen vor allen Dingen. Wir bekommen die Medikamente umsonst. Dafür aber kann Ärzte ohne Grenzen zum Beispiel nur ambulant arbeiten. Sie haben keinen Platz für Mädchen, misshandelte Mädchen oder so und bitten uns auf den Knien immer neue Häuser zu machen, da wo wir Mädchen aufnehmen können. Und das machen wir dann wieder. Also das tun wir schon. Wir arbeiten natürlich vor Ort hier ganz offiziell mit dem Sozialamt zusammen. Jedes der Kinder hat sein Dossier hier im Sozialamt, das ist natürlich klar, ne? Nous, tout de suite, on se lève. On va sur les lieux, on essaie de voir qu'est-ce qu'on peut faire. Si possible, si on n'a pas de place chez nous, nous on crée les places. Parce qu'on a des familles d'accueil. Des familles d'accueil, c'est aller voir des sages, des femmes, des veuves qui sont là, qui se portent volontaires, qui ont travaillé avec l'action sociale, qui peuvent accepter la fille à condition que nous, chaque mois, on donne une prise en charge alimentaire à cette famille. Elle est dans une famille que nous, on a négocié. Par manque de place, on négocie et on met la fille dans une famille d'accueil. Je suis née au Ghana. J'étais avec mes parents. Donc ma mère est décédée là-bas. On est venu ici. C'est mon père qui nous a menés. Donc j'étais dans notre quartier, il y avait les filles là-bas, mes amis. Donc ils étaient en ville pour se prostituer. Donc je les suivis comme ça, je ne sais pas qu'ils sont des prostituées. Donc un jour, on m'a mené en ville. Oui, en ville. Donc on m'a dit qu'eux aussi ils font ça. Donc, mon père avait pris une femme. Il a pris une femme. Dans la femme, moi avec la femme, on ne s'entend pas bien. C'est à cause de ça, moi je suis allée avec mes amis. J'ai commencé à faire la même chose qu'eux. Donc on promenait ensemble. Il y avait un gars là-bas, il était bandit. Il m'a trouvé un jour, il m'a mené chez lui, il m'a fermé. Il ne veut pas que je sorte. S'il me laisse sortir, il veut que je parte aller chercher l'argent pour lui. Donc le gars m'avait frappé. Il m'a frappé. Je suis trop blessée même. La femme m'a appelé chez lui, là où il travaille là. Je suis allée. C'est là-bas il m'a dit de partir à la maison. Elle va m'aider. Je suis partie. J'ai accepté. Je suis partie à la maison. Elle est venue me dire qu'elle va m'amener à Mia. Donc je suis venue à Mia maintenant. Si j'étais pas à Mia, si j'étais toujours en ville, je sais pas. Si tu vois les enfants autour de moi, c'est des enfants des filles en difficulté. Et une fois qu'ils ont quitté le centre, ils doivent sortir avec les enfants. Mais comme on continue à les suivre, on a vu que les enfants vraiment bloquent leur formation. Parce qu'on les place dans des ateliers pour leur perfectionnement. Mais ils ne peuvent pas amener les enfants. Ils ne peuvent pas confier non plus ces enfants pour aller travailler. Raison pour laquelle on a pris ces enfants pour laisser dans notre centre.
Wir haben eine Werkstatt, wo wir diese behinderten Rollstühle, die hier in Burkina Faso ja mit der Hand gefahren werden, wie Fahrräder, wo wir die herstellen können. Das ist unsere eigene Schweißerei, wo die Straßenjungen arbeiten. Le projet Enfants de la rue, ça c'est un projet typique pour un enfant qui a passé la rue. Le cricket, ce n'est pas une cricket limitée comme ça, c'est un projet ouvert. Tu es libre de venir, tu es libre de repartir comme tu veux. Mais si tu es libre de rentrer chez moi, tu es libre aussi de suivre ma décision. Parce qu'il y a beaucoup de bêtises que tu dois arrêter, que moi-même j'ai passé avant et que je vais te mettre au courant de tous mes faits. D'abord, parce qu'en première position, il y aura un échange. Que toi-même, tu puisses avoir confiance en moi pour que tu saches que moi-même, j'étais dans le milieu avant. Je ne vais jamais te cacher cet enfant. Je vais lui dire toute la vérité. Si tu es vraiment bien formé, tu ne peux jamais manquer. Même si tu dois aller faire des petits contrats avec des différentes entreprises, tu peux gagner ta vie. Das ist unsere Holzwerkstatt für Behinderte. Da stellen wir aus Kalebassen und auch aus leichtem Balsaholz und so Spiele her, Puzzle, all solche Sachen. Die verkaufen wir in Deutschland, die verkaufen wir auch hier. Und da arbeiten 14 ehemalige Bettler, die heute ihre Familien ernähren können. Zwar nicht mit viel Geld, aber immerhin. Die Basis ist da. Wichtig ist dabei auch, dass viele Behinderte ja, einfach so als Bettler wie Tiere am Boden leben. Ja? Die robben auf den Bauch hier, nicht? Und wir bestehen darauf, dass wenn wir ihnen was reparieren wollen und helfen wollen, müssen sie einen Ausweis haben. Und dann müssen sie hingehen und müssen ein Foto machen und haben einen Ausweis. Und das ist wahnsinnig wichtig für die zu sagen, hallo, ich habe einen Ausweis, ich bin jemand. I am somebody, je suis quelqu'un. Das ist wirklich was, kein kriechendes Tier, was immer nur bettelt, sondern auch ich habe ein Recht. Es kann auch wählen gehen und all solche Sachen. Das gibt so einen Schritt zum Ich. Voici la voiture. Es gibt eine Taufe. Es ist ein kleines Kind geboren im Haus Alma. Und jedes Kind, was geboren wird in Alma oder Mia, das bin ich, die den Namen geben muss. Und das ist natürlich eine große Ehre. Und dieses Kind ist ein muslimisches Kind und deswegen ist auch unser Karim Samba hier, der wird es gleich taufen. Und ich habe ihm ihr den Namen Sakina gegeben, das heißt die Stille.
Oh. Bonjour, maman. Ça va les filles? Ça va. Tout le monde est en bonne santé? Oui. J'écoute qu'on a un nouvel bébé. C'est vrai ça? Oh. Non, elle n'est pas belle. Non, elle est trop vilaine. Oh, comment tu peux être vilain comme ça? On a déjà écouté le nom, on va donner? Non, j'ai pas dit. Oh, j'espère que toi, tu vas être très contente avec ça. Parce que ton bébé, elle s'appelle, comme c'est une fille, c'est fort, oh non? C'est bon? Elle s'appelle Zakina. Zakina. C'est joli? Et Zakina, en arabe, ça veut dire elle est tranquille, elle est calme. Elle n'est pas comme moi là. Elle est calme, elle regarde bien, elle pense bien. Toi, tu vas bien penser? Voilà. Dieses Haus Alma ist ja das zweite Haus, was wir haben für die Mädchen, die es im Leben sehr schwer haben. Und die junge Mutter von der kleinen Sakina ist 15 Jahre alt und ist Opfer einer forcierten Heirat. Das heißt, sie wurde gezwungen, einen sehr alten Mann zu heiraten. Und es ist sehr schwer, traditionell sich aus solchen Banden so ein Kind wieder herauszulösen. Aber wir haben es geschafft. Es ist sehr, sehr schwer hier. Aber Frau Minungu und Nana Suleiman zusammen sind Meister darin, Familien zu beruhigen und zu versuchen, dieses Kind wieder zu integrieren. Und nun hat sie also sie wurde schon mit 13 verheiratet. Und nun hat sie also dieses Kind bekommen bei uns. Und wir passen weiter auf sie auf erstmal. Sakina, maman. Sakina, maman, voilà. C'est le cadeau pour toi de nous. Yeah? Sakina, il est soigné. Es gibt das PPF, Pouvoir Prudence Fille. Das wird geleitet von Edwige Jouet-Draco. Sie ist Soziologin und sie arbeitet seit langem mit mir, schon 9 oder 10 Jahre, glaube ich, und hat noch 2 Helferinnen. Erstmal macht sie solche Sachen wie Mikrokredite. Das heißt, sie sammelt meinetwegen 10 Frauen aus einem Quartier. Davon bekommt jede, jetzt sage ich mal umgerechnet, 50 € oder so. Und das müssen sie monatlich zu einem Prozentsatz zurückzahlen innerhalb von 6 Monaten. Wenn eine nicht bezahlen kann, müssen die anderen einspringen. Das ist der Trick dabei. Wenn sie es nämlich nur einer Frau geben und ihr Kind wird krank, kann sie nicht zurückzahlen. Das geht nicht. Sie muss das Geld für ihr krankes Kind nehmen, was sie eigentlich dir zurückzahlen wollte. Wenn es aber mehrere sind, sagen die anderen, okay, wir springen ein, dafür zahlst du uns dann nächsten Monat doppelt oder so. Und es funktioniert fantastisch. Es ist super gut und bringt viel Spaß. Diese Frauen sind im kleinen Maße Kauffrauen. Entweder kochen sie Reis an der Ecke und verkaufen, oder sie importieren Stoffe, oder sie verkaufen Seife, oder. Also das ist das glattest gehende Projekt, was wir überhaupt haben. Es gibt aber auch sehr viele andere Sichtweisen da drin, denn diese Frauen werden einbestellt. Alle 10 müssen meinetwegen jede Woche kommen und werden unterrichtet über Hygiene, über Kinderpflege. Was tue ich, wenn Cholera kommt? Was mache ich, wenn mein Mann sich besäuft, mir das Geld wegnimmt? Wie kriege ich einen Pass? Was mache ich überhaupt, um einen Ausweis zu kriegen? Wie gehe ich wählen? All diese ganzen Geschichten. Fast alle Frauen sind Analphabetinnen hier. Ne? Deswegen, man muss ihnen ganz viel sagen. Natürlich kriegen sie auch Unterricht bei uns umsonst, das ist ja auch klar.
Notre centre a eu succès parce que on a été les premiers centres à accepter les filles vivant avec le VIH. On a mélangé les filles malades de sida et les filles en difficulté. Parce que le sida faisait ravage. Et ici, à l'époque, si tu as le sida, ta famille te rejette dehors parce qu'ils ont peur d'être contaminés. Donc, on a eu l'idée de montrer à notre population qu'on peut vivre avec le sida dans la famille et avoir le soutien de ta famille. Vor 5 Jahren, als ich hier Zivi war, kam Suley eines Tages zu mir, Suley Nana, der Leiter des Mädchenhaus Mia, hat mich gefragt, ob ich ihn begleiten wollte auf einer Tour. Ich hab ja gesagt, bin mitgegangen und wir sind dann mit ihm, mit seinem Auto zu einem Haus gefahren und wir sind ausgestiegen, sind da rein. Das war so ein typisches afrikanischer Hof mit verschiedenen Häusern zusammen und wir gehen in dieses eine Haus rein. Und da waren mehrere Zimmer und in dem hintersten, kleinsten Zimmer sind wir dann reingegangen und da lag auf dem Boden, ja, ich musste erst mal genau hingucken, es war also ein junges Mädchen, lag auf dem Boden. Und sowas habe ich halt noch nie in meinem Leben gesehen. Ich war da 18, 19 Jahre alt. Ich habe gedacht, mich kann nichts schocken. Als ich das gesehen habe, das war für mich wirklich echt sehr, sehr ergreifend. Das war ein junges Mädchen, lag einfach mitten auf dem Boden. Auf einer Matte, hatte spindeldürre Arme, überall Ausschlag, überall, also die ganze Haut war ein einziges voller Flecken. Und also ich habe gedacht, die stirbt jeden Augenblick. Und mir ist es echt schlecht geworden. Ich musste mich echt zusammenreißen. Und dann der Suley, der war absolut klasse. Der hat sich zu ihr gesetzt, hat mit ihr gesprochen. Hat sich Wasser bringen lassen, hat sie gewaschen, sie aufgehoben, in den Rollstuhl gesetzt und nach draußen gefahren, damit sie die Sonne sehen kann. Ich habe das nicht verstanden, warum die da in diesem letzten Winkel liegt. Und Suley hat mir dann erklärt, ja, die junge Dame hat AIDS und alle aus der Familie und aus der Nachbarschaft, die haben Angst. Sie wollen nichts damit zu tun haben, keiner berührt sie, keiner möchte sie waschen, keiner möchte irgendwas mit ihr zu tun haben. Und ich habe das, wenn ich mir das vorher einer erzählt hätte, ich hätte es nicht geglaubt, aber ich habe es gesehen. Keiner wollte wirklich was mit ihr zu tun haben, die lag im letzten Winkel. Und wie Suley mit der umgegangen ist, das war für mich einfach einmalig. Also ich habe gedacht, die 1, 2 Tage danach stirbt sie. Ja? Das war vor 5 Jahren. Vorhin waren wir bei ihr und haben das Interview gemacht. Das ist einer der Gründe, warum ich hier bin. Après ça, maintenant, j'ai commencé à avoir des boutons sur le corps. Et maintenant, à cause des plaies, là, je suis venue à Rampo, on m'a demandé de faire le dépistage. Qu'est-ce qu'on t'a dit quand il y a eu le résultat? C'était positif. Je ne sais pas si c'est le père de mon enfant ou bien celui maintenant qui m'a contaminé, entre les deux là. J'aimerais raconter un homme qui est malade comme moi-même. Pourquoi malade? Pourquoi est-ce que tu voudrais qu'il soit malade? Pour ne pas contaminer d'autres personnes. Quelqu'un d'autre qui est négatif, quoi. Letztens habe ich mich mit jemandem unterhalten, er hat mir nochmal erklärt, dass wir viel mehr Menschen an Malaria sterben als an AIDS in Afrika. Selbst wenn das stimmt, also es kann ja sein, dass es Zahlen gibt, die stimmen. Ich stelle nur fest, dass AIDS hier ein viel, viel größeres Problem ist, als es die offiziellen Zahlen sagen. Denn niemand möchte über AIDS sprechen. AIDS ist ein Tabuthema. AIDS ist ein Thema, wo die Leute nichts mit zu tun haben wollen, wo sie es teilweise auch nicht wahrhaben wollen. Da sterben Leute offiziell an Lungenentzündung. Kann auch sein, dass dann die Lungenentzündung ist, aber sie sind einfach viel zu geschwächt durchs AIDS.
Medikamente sind teuer, Behandlung ist teuer und je besser der Arzt und je besser die Behandlung, desto teurer natürlich. Das heißt, die ganz armen Leute haben eigentlich überhaupt gar keine Chance. Ja? Wie oft stehe ich in irgendwelchen Apotheken und da steht so eine Frau neben mir und die hat also eine Ordonnanz und der Apotheker sagt den Preis und sie macht ihr kleines Ding auf hier und da ist vielleicht ein Zehntel davon drin. Und dann nimmt sie ihr kleines Baby und geht weg und kann die Medikamente nicht kaufen und das Kind stirbt ganz einfach. Oh, tu es malade? Snoopy. Ça ne va pas? Ça va pas? Un peu ça va. Ja, elle n'a pas. Il y a qu'à tout là. Il y a qu'à tout là. Il y a bon. Ah, il y a croissant. Moi aussi. Oh, Schnucki. Bei Ampo muss man 15 Cent bezahlen, um überhaupt behandelt zu werden und kriegt die Medikamente umsonst. Wir bezahlen zusätzlich sehr viele Eingriffe, Operationen. Wir haben spezielle Helfer in Deutschland. Wir haben Ärzte, die uns Medikamente schicken. Wir arbeiten hier gemeinsam mit der Apotheken-Ausrüstungsgeschichte. So, und dann passe au CDG? Oui. Ja. Et maintenant, on a toute la longueur pour faire une vraie magasin. Ja. Ça dépend de quel cas. Ça dépend. Lucas est venu faire. Niet vale. Hey, ça va bien. Vous êtes en voyage? Vous partez où? Maintenant à Gorom. Il y a même Ziga. Gorom. Oui, oui. Ça fait longtemps que je n'étais pas là-bas. Ça vous prend combien de jours? Combien de jours vous partez à Gorom? 3, 4 jours? Ich kenne die meisten von den Pöll und Tuareg, die hier mit Kamelen erscheinen. Wir haben ja im Moment vor allen Dingen aus Mali sehr viele Flüchtlinge, ungefähr. Wir hatten mehr als 20.000 und jetzt sind es vielleicht noch 6.000, 7.000. Die wohnen hier in Camps und sind leider von allen vergessen worden. Wir selber liefern dahin Kinderklamotten und Trockenmilch für die Kinder, weil die sich einfach nicht zu helfen wissen. Nicht? Sie können nicht zurück nach Mali, weil sie da sehr gefährdet sind. Das ist halt eine ethnische Verfolgung. Und darum kennen mich eigentlich alle Pöll und Tuareg, weil da sich kaum einer hintraut in diese Lager. Die sind ja auch berühmt dafür, dass sie ja auch zum Teil sehr gewalttätig sind, Tuareg, und sehr selbstbewusst. Also das sind aber tolle Menschen und wir mögen die sehr gerne. Und natürlich helfen wir, wo immer es um Kinder geht, unter anderem auch da. Klar. Mhm. Also ich bin schon immer ein großer Freund von biologischem Anbau gewesen. Es ist sehr schwer in den Tropen, denn das Land eins der Länder mit den allermeisten Insekten zum Beispiel. Das heißt, dass es schwer ist, aber wir können es schaffen. Ich hatte eine Freundin, die leider gestorben ist und die ihr ganzes Geld in eine Stiftung angelegt hat, um diese Lehrfarmen zu bauen. Weil sie sagt, wenn die Männer aus den Dörfern gut anbauen können, dann bleiben sie auf ihren Dörfern. Dann kommt nicht diese ewige Landflucht in die Stadt und sie können sich da feiern und deren Kinder können da zur Schule gehen und eine schöne Kindheit und Jugend haben. Und davon sind wir ausgegangen. Und als ich das ganze Konzept entwickelt habe, dass es nämlich aus mehreren zusammenliegenden Dörfern etliche Kinder sein müssen, die später dahin zurückkehren nach 2 Jahren, von uns noch 2 Jahre finanziert werden, damit sie selber sich was aufbauen können und dann gelassen werden. L'idée est venue de Catherine Roth par l'intermédiaire du docteur Elvire Engel de Luxembourg. Alors, c'est après sa fondation, elle est morte, mais Luxembourg continue toujours à travers la fondation de nous trouver les financements.
Ici, nous sommes une école de formation agro-silvo-pastorale où nous formons les jeunes en élevage, en agriculture, en environnement, en éducation bien sûr, en jardinage. Ici, nous avons 86 jeunes venus de 8 villages. Ils apprennent théorie et pratique. On va les former en internat et ils vont revenir au village, vous apprendre les nouvelles techniques qu'ils ont apprises ailleurs. Parce qu'on ne peut pas amener tout le village. Mais au moins, on peut recruter 10 jeunes du village qui vont venir apprendre et revenir vous apprendre. Alors ici, on fait l'élevage des dindons. Moi, je crois en ces animaux parce qu'on vient de commencer son élevage il n'y a pas longtemps. Et déjà, on a beaucoup de chiffres. Et on croit que seulement avec le nombre qu'on a ici, on compte avoir vraiment un peu d'argent pour montrer aux élèves l'importance de cet élevage. Parce que c'est un animal cher, parce que rien que ce mâle, on peut le vendre d'unité à 25 000. Et des petits femelles comme ça, on peut les vendre à 10 000 francs. Donc on essaie de les apprendre à élever le plus simple possible, le plus modeste, avec des petits bâtiments, avec un mâle et quelques femelles. Donc ça leur donnera beaucoup de revenus, parce que son élevage est non seulement pas compliqué, mais une fois maîtrisé, ça leur donne beaucoup d'argent parce que c'est de la viande très recherchée et très chère. Quand les jeunes finissent la formation, ils ont un appui, un petit fonds de départ, une subvention pour pouvoir démarrer les activités dans le village, en coopérative. C'est toujours la fondation, le Dr Elvire Engel, qui donne ces fonds-là pour que les jeunes puissent s'installer. Ça, c'est pour eux. Et un suivi d'une année. Après les fonds et le suivi d'une année, les jeunes sont maintenant mieux outillés avec les réalités du terrain au village et ils peuvent maintenant s'envoler. Das ist ein teures Projekt, es kostet viel Geld, aber wir sind inzwischen für Burkina Faso berühmt. Es gibt keinen anderen biologischen Anbau hier. Und so kommen viele Leute, viele andere Landwirtschafter und Schulen und so und orientieren sich halt da bei uns. Wir selbst lernen mit dem Projekt. Das ist nicht einfach, dieses Projekt. Changement à gauche. Et d'ici, vous faites le bras droit. In Bonn spiele ich Theater für Kinder, inszeniere Theater und unterrichte Theater. Ich arbeite für AMPO, für das Theaterprojekt Nous sommes forts. Das heißt, das ist ein Stück, was jungen Frauen Kraft und Mut geben soll. Ich denke in erster Linie Selbstvertrauen und das Gefühl, dass sie auch Dinge können, die sie vielleicht bisher noch nicht ausprobiert haben. Dass sie also merken, dass ihre Möglichkeiten viel größer sind, als sie bisher gedacht haben. Viele Personen hier sprechen eben die Landessprache, das Moré. Und da haben wir gedacht, dass es viel besser ist, wenn man eben mit Gesten und mit Musik arbeitet,
dass man nicht so viel erklären muss, dass man mehr sieht und fühlt und hört. Manche von diesen Mädchen, die haben wirklich die ersten paar Tage nur auf den Boden geguckt und auf einmal sind sie immer mutiger geworden und haben sich am Ende sogar getraut, mir in die Augen zu schauen, was am Anfang nicht ging. Und ich denke, das sind Erfahrungen, die bleiben auch. Il y a beaucoup de monde. Ampo est devenu comme ma deuxième famille, quoi. C'est très bien ici. Bon, j'ai attendu qu'à Ampo, c'était très bien. Qu'on nous donnait tout ce qu'on voudrait, que nous aurons tout, que nous serons comme dans une famille. J'ai presque la joie. Bonsoir. Ce soir, nous avons invité pour un petit spectacle. Le titre, Nous sommes fortes. Les femmes de Mia et Alima. Donc, bienvenue au Théâtre de l'Espoir. C'est une petite création que vous allez voir et apprécier. Bonne soirée. Es hat keinen Sinn, sich die Dinge europäisch in einer Vorstellung zu bauen, die nachher nicht den Dingen gerecht wird. Es muss immer afrikanisch bleiben, von Afrikanern gemacht, für Afrikaner. En Afrique, on doit se réveiller. On ne doit pas attendre rien que l'aide en Afrique. Moi, je pense que Catherine est en train de crier. Elle est en train de courir, elle est en train de taper les portes. Elle est en train de nous dire, réveillez-vous. Nous, Africains, là, le peu qu'on gagne d'Europe, on n'a qu'à faire un effort aussi. Chez nous, en Afrique, on dit, si quelqu'un rince ton dos, toi aussi, tu dois rincer ton visage. Savoir que l'autre a besoin de notre main pour atteindre son objectif. Il ne suffit pas de les former et les laisser dans la rue disant un jour « ceux-ci sont sortis de l'impôt ». Il faut qu'en les formant, qu'ils puissent prendre eux-mêmes demain leur destinée. Lui qui pense à lui-même, il doit toujours penser à l'autre. Le Burkina Faso est vierge. C'est vierge, tout ce que tu entreprends, tu vas gagner. Mais pourquoi on dit « nous sommes pauvres » Non, nous ne sommes pas pauvres. Nous sommes les plus riches du monde. Nous sommes les plus riches du monde. Ich selbst reise ja sehr viel in Europa, in ganz Europa und halte Vorträge über dieses Land und über die Armut und über die Möglichkeit zu helfen. Und egal, was man mir erzählt von der Jugend in Deutschland zum Beispiel, finde ich überall, an jeder Schule, Kinder und Jugendliche, die helfen wollen. Ja? Ich finde reiche Menschen, ich finde nur normal verdienende Menschen, alle wollen was tun. Das heißt, ich glaube, dass es ein klares Bedürfnis in jedem Menschen ist, dem es ein bisschen besser geht, auch was zu helfen. Ich habe in Deutschland und in Europa wunderbare Leute, die aufpassen, und ich habe hier Kinder, die alle Hoffnung wirklich wert sind, da was zu tun für Ampo. Nö, darüber mache ich mir keine Sorgen. Ampo bleibt bestehen. So oder so, größer, kleiner, kann ich alles noch nicht sagen, aber ich glaube, was so gut ist, das kann nicht untergehen. Nous avons
tout le monde. Écoutez, écoutez, écoutez notre histoire, tout le monde. Écoutez.